السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الحلوين، طلاب الصف الثاني. ويلا نبدأ بدرس جديد من Hayat Bilgisi. Hiçbir insan diğerine tam olarak benzemez. Çok benzerdiklerini düşündüğümüz kişilerin bile mutlaka farklı özellikleri vardır. يعني ما في نحن عنا شخصين يكونوا متشابهين بنفس الطبع، كل واحد له شخصية أو خصائص مختلفة عن الآخر. يعني مثل هون شو عم يقول هاد؟ Okula yürüyerek gidip gözlemenin eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Bence yorunca olduğunu düşünüyorum. أنا عم أقول إنه إذا أنا رحت على المدرسة مشي يعني بجوز إني أنا أتعب. هلأ duygular, düşünceleri, hoşlandığı şeyleri ve yetenekleriyle her insan farklıdır. يعني بتختلف الأشخاص من hoşlandığı العواطف والأفكار والإعجابات والمواهب. İnsanlar yetenek المواهب من شخص إلى آخر. Fiziksel özelliklere çok benzer. İkizlerinin bile ilgi alanlarının kişilik özellikleri birbirine يعني إنه هاي الخصائص المختلفة بنلاحظها بتختلف من شخص إلى آخر بحسب عواطفهم، أفكارهم، إعجاباتهم، düşünceleri يلي هي الأفكار أو الهوشلض، الحماسات أو ال yetenekleri المواهب. فهي بتختلف من شخص إلى آخر على الرغم من أن سماتهم الجسدية متشابهة جدا. طبعا كلياتنا بالجسم نتشابه ولكن بالأفكار لا. Yukarıdaki resim inceleyiniz. Resim göre iki ikizlerinin hoşlandıklarını ve yetenekleri hakkında neler söyleyebilirsiniz؟ يعني فيكم تقولوا لي انتو حسب هالرسمة اللي انتو شايفينها شو المواهب المختلفة. هاد بحب شو؟ قال بحب الجيتار. هاد بحب الرسم، فهو قاعد عم يرسم الرسومات اللي هو بحبها. Hepiniz farklı özelliklere sahipsiniz. Arasında gözlüklü, kısa boylu, kilolu ya da ve zayıf olanlarınız olabilir. Fiziksel özelliklerindeki bu farklılıkla arkadaşlıklarınızı etmeliyor. Değil mi? يعني عنا هون الأشخاص بيختلفوا عن الآخرين، سواء كانوا طوال أو قصار أو بالوزن أو إنه هو ده ضعيف هو رفيع، تمام؟ كله هذا بيفرق عن الآخرين، فبيأثر عليها لهذا الشخص. Örneğin bir arkadaşınız çok uzun boylu diye onunla arkadaşlık etmekten vazgeçer misiniz؟ يعني بيكون هذا الصديق كتير طويل جدا، هذا كتير طويل وبيكون هو هيك صفاته، تمام؟ Hoşlandıklarımız, yeteneklerimiz, arkadaşlık ilişkilerimiz üzerine etki olur. Aynı etkinliklerden hoşlandığımız, benzer yeteneklere sahip olduğumuz arkadaşlarımızla daha yakın ilişkiler kurarız. يعني بيأثر على إعجابنا ومواهبنا، yeteneklerimiz، arkadaşlık الصداقة، ilişki علاقات، تمام؟ كلهم هدول العلاقات إنه نحن بنتمتع فيها مع أصدقائنا بنفس الأنشطة والمواهب يلي نحن بنحبها. İnsanları fiziksel özellikleriyle değil, sahip oldukları güzel alışkanlıklarıyla değerlendiririz. يعني بنقيم هي الناس من خلال، ما بنقيمها من خلال صفاتهم الجسدية لا، ولكن على من خلال عاداتهم الجميلة. Örneğin على سبيل المثال güler yüzlü ve yardımsever insanlar çevrelerinin tarafından sevilir. يعني من على سبيل المثال أشخاص هناك ودودون ومتحابون ومتعاونون مع بعضهم البعض، çalışkan ومجتهدون في durumu olmak da çok önemlidir، اللي هي كتير önemli، يعني هي كتير مهمة إني أنا أحب الآخرين وأتعامل معهم حتى لو كانوا ذو الاحتياجات الخاصة. شايفين هاي البنوتة قاعدة على كرسي متحرك، ولكن كل الناس بتحبها لأنه عندها موهبة بالغناء أو بالرسم أو بالعزف، فكل الناس بتحب هذا الشيء. Size arkadaşken neler dikkat ediyorsunuz? Arkadaşlarınız hangi özelliklere sahip olmalarının önemli veri resimlerini inceleyiniz. Bu resimlerini يعني size خبرونا عن هدول الصورتين شو عم يعملوا. Bizlerden farklı özelliklere sahip arkadaşlarımız olabilir. يعني إنه من أصحابنا في عنا من الشخصيات اللي بتفرق. شايفين الصورة الأولى saygılı olmalıyız، يعني بيكون أصدقائنا يجب نحترم هذه الفروقات الفردية المتواجدة بين الآخرين. طبعا هون شو عملوا لنا aşağıdaki resimlerinin inceleyiniz. Resimlerdeki öğrencilerinin bireysel farklılıklarının beri شوفوا شو في الفرق. هاد صديقنا الصغير حاطط نظارات لأنه بيكون معه ضعف بالنظر، ولكن هذا الشيء ما بيعيقه إنه هو ما يتعلم، بالعكس تستخدم هاي العصا ولكن لديها خصائص فكرية تتمتع فيها بالمواهب، هذا الشيء ما بيعيق حياتها. هذا بيمشي على عكاز لأنه رجله عم تجعه، فكمان بيحسن يتعلم ويلعب مثله مثل أصدقائه. وهذا حاطط جهاز سماعة بإذنه لأنه عنده ضعف سمع، فكمان هذا الشيء ما بيعيق. Sandalye kullanın. Arkadaşlarınız var mı? Onlara yardımcı olmak için neler yapıyorsunuz? شو بدكم تعملوا إذا شفتوا هدول الأصدقاء؟ Sağlıklı sorunları nedeniyle farklı cihazlar kullanan arkadaşlarımız olabilir. يمكن يكون بعض من أصدقائكم يستخدموا هدول الأجهزة يلي موجودة بالصور. Gerektiğinde bu arkadaşlarımıza yardımcı olmamaz. Kullandık cihazı zarar verebilecek davranışlardan kaçınmamız gerekir. من الضروري إنه نحن نحترم المشاكل الصحية ونساعد هؤلاء الأشخاص ونتجنب السلوكيات اللي بتضر بأجهزتهم الذي بيستخدموها. Bazı arkadaşlarımız daha çabuk, bazı daha geç. Bu da arkadaşlarımızın da unutmamalıyız. لازم ما ننسى في رفقاتنا في أصدقاء إلنا geç ببطء، ففي فرق لازم نحن ما ننسى، وهذا الشيء طبيعي جدا. ما لازم نحن نحكم إذا هذا بيتعلم ببطء معناته مو منيح وهذا بيتعلم بسرعة معناته مو منيح. Ve düşüncelerimiz arkadaşlarımız farklıdır. Bunlar bizim bir bireysel farklılıklarımızdır. يعني هلا هون أسلوبنا وتعلمنا وعواطفنا وأفكارنا مع أصدقائنا بتختلف عن الفرديات التي تجمع هذه الاختلافات مع بعضها البعض. Hepimiz bireysel farklılıklarımızı bilmeli ve kendimiz olduğumuz gibi kabul etmeliyiz. Böylece daha mutlu oluruz. يعني يجب أن نقبل الآخرين كما نحن، يعني مثل ما عم نقبل أنفسنا، لذلك نكون أكثر سعادة. Başkalarının da oldukları gibi kabul etmeliyiz. İnsanların farklılıklarıyla alay etmemeliyiz. Onlar başkalarımızla bile rahatsız etmekten kaçınmalıyız. يعني هون شو عم بتقول؟ يجب أن نتقبل الآخرين كما هم، ويجب ألا نسخر من خلافاتهم، ويجب تجنب إزعاجهم حتى بمظهرهم هذا. تمام؟ هل إنه هي حاطة سماعة أذان إنه نحن لازم نتمسخر عليها وسماعة قليل؟ لا. Herhangi bir cihaz kullanmak zorunda olan arkadaşlarımıza yardımcı olmalıyız. Kullandıkları cihazlarının zarar görmemesine dikkat etmeliyiz. لازم نحن نكون حريصين على عدم إتلاف الأجهزة التي تستخدمها أصدقائنا، ويجب أن نحترم الفروق الفردية بين جديدة. Okul çantamı hazırlıyorum. لازم حضر شنطتي. Tüm ders araç gereçlerini, ders araç gereçlerini nasıl karar veriyorsunuz. Yani geçen sene okul çantamı annemle birlikte hazırlıyorduk. Anneme artık boyunduğumu ve okul çantamı tek başıma hazırlayabileceğimi söyledim. يعني عم أقول إنه أيام زمان السنة الماضية كانت ماما تحضر لي حقيبتي المدرسية، ولكن الآن بإمكاني تحضير الحقيبة المدرسية. Söyle bakalım çantanı nasıl hazırlıyor Jackson؟ كيف ستجهز حقيبتك لوحدك؟ Yarınki ders programıma göre gerekli araç gereçlerini seçin. Bunlara yapılmamaları için özenle yerleştireceğim. Çantama gereksiz ağırlaştırmamaya dikkatli edeceğim. لازم اختار المعدات اللازمة وفقا لمنهجي يوم الغد وأضعها في حقيبتي بعناية وبشكل كامل حتى أكون حريصة على عدم ما أني أنا أجعل ağır ağır، يعني ما أجعل شنطايتي ثقيلة. Yukarıdaki resim inceleyiniz. Eda, Eda اسمها Eda. Eda'nın seçip hazırladığı ders araç gereçlerini söyleyiniz. Buna göre günlük ders programında hangi derslerinin olduğu bir bildiriniz. Kalemliğiniz hangi ders araç gereçleriniz taşınıyorsunuz? Bunlar dinleyince önce biraz dinlenir. Sonra ödevlerimi yaparım. Yani bir sonraki gün ders programına göre çantamı hazırlarım. Böylece ders araç gereçlerimi eksiksiz olarak okul götürür. Derslerimin de başarılı. بتساووا ال program يلي بتشتغلوا عليه. تمام؟ ال program يلي انتو بتشتغلوا عليه، شايفينه هذا ال program. هون أول درس شو عندكم؟ Hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, oyun, müzik, salı, çarşamba, perşembe, cuma، كلهم هدول المواد بتحطوهم حسب دروسكم يلي بتكون موجودة بالصف. أول درس، ثاني درس، ثالث درس، رابع درس، خامس درس، سادس درس، هيك بتكونوا كتبتوا انتو البرنامج الأسبوعي. حبيباتي الحلوين، أنا لهون بكون خلصت درسي معكم. بشوفكم إن شاء الله بدرس جديد وحصة جديدة. سلام.